Ciao bimbi! Ciao! Siamo giunti nel persian alla corte di Aliam Aliam ha un gran castello che è proprio proprio bello Aliam salam, Aliam salam salam Prepepepe zoom zoom, prepepepe zoom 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 Aliam ha una figlioccia con la pelle d'albicocca Il nasino duro duro come quello di un tamburo Aliam salam, Aliam salam salam Prepepepe zoom zoom, prepepepe zoom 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 Ma la figlia di Aliam piange piange sul divano Piange piange si dispera L'hanno fatta prigioniera Aliam salam, Aliam salam salam Prepepepe zoom zoom, prepepepe zoom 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 Ma il principe pernacchia Le regala una cornacchia per tenerle compagnia Ma poi questa vola via Aliam salam Aliam salam, Aliam salam salam Prepepepe zoom zoom, prepepepe zoom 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 Ciao Ciao